Enkosi nesikelele ukufunda kwelizwi lwayo ngoku nangonaphakade. Amen. Izale sigcobe kuye uYehova. Masenze injolo yovuyo kwilityekazi losindiso lwethu. Masize ebusweni bakhe ngombulelo. Masenze injolo yovuyo Ivangeli kaMateyu chapter number 22 sifunde ukusuka kwivesi ye-15 siyoma kwivesi yama-29. Ivangeli kaMateyu chapter number 22. From verse 15 to 22. Kubo.